Emang kalau bukan gua, yang lain saudara gua, aduh, kagak ada yang peduli. Emang gua doang dah. Orang gua paling sayang sama engkong gua. Pantesan gua semalam ngimpi ya, engkong gua dateng, terus dia diri aja di pintu, diem aja. Rupanya ini dia pengen minta didatengin. Kong, ayo dateng nih Kong. Udah lama juga ini gua kagak ngelukin makam engkong gua. Tumben-tumbenan ini gua rasanya pengen ngeliat kuburan engkong gua. Ada apa ya? Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Mau beli kembang? Kayaknya enggak tuh. Air mawar, air mawar. Air mawar kayaknya juga kagak dah. Doa ada Pak, doa. Nah, kalau doa boleh dah. Doanya mau yang panjang, yang pendek Pak? Kalau yang panjang berapa duit itu? Ya, lebih indah dikit dari yang biasa. Iya. Kalau yang pendek? Yang pendek ada diskon Pak. Diskon sedikit. Iya. Tapi nggak pakai Al-Fatihah Pak, langsung Yasin. Lah? Iya, kalau Al-Fatihah kan mahal Pak. Kalau ibunya itu. Kalau gitu yang panjangan dikit dah, nggak apa-apa. Yang panjangan? Iya. Dari Yasin Pak ya? Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu Kula sayin. Waduh, ulang lagi ah. Enggak abdol ini. Ulang lagi, Pak. Ulang lagi ah. Yasin lagi, Pak. Yasin lagi dari awal. Ya, engkong gua kok kagak nyampe ntar. Insyaallah udah gerah banget ini, Pak. Tenang aja. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masa belum maghfirli buat elu, buat engkong gua. Bagaimana ya, kalau buat engkong apaan, Pak? Ya, Allahumma ighfirlahu. Oh iya. Modal cuma itu doang sih. Maaf, Pak. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Makbul. Pak, kayaknya nggak pakai robana dah. Ya kagak pakai Pak, robana mau nari dia. Doa robananya, robana. Oh, penutup. Iya. Oh, ya. Ulang lagi nih Pak. Ulang lagi robana. Jangan dari Yasin ya. Jangan dari. Oke. Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bul, Pak. Makbul ya. Makasih ya, udah bantuin doa ya. Tapi Tapi apa ya? Ya biasa, Pak. Saya kan jual jasa, Pak. Tadi pendek apa panjang ya? Doanya ya? Panjang, Pak. Sampai 2 kali saya nyulang Yasin, Pak. Iya. Makasih, Pak ya. Jadi ikhlas nih. Jadi Abdul udah nih ya? Insya Allah Abdul, Pak. Udah ada itunya sih ya? Iya. Pokoknya untung Bapak mah udah tenang di sini. Makasih nih, Pak. Iya. Di situ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain lagi, Pak? Kan tadi saya udah kasih. Ini, Pak, saya cuma mau pesen. Ya. Besok kalau Bapak perlu doa lagi, ya, panggil saya aja, Pak ya. Jangan yang lain. Iya. Makasih, Pak. Ya. Ya, tidak Kang doa. Ada aja. Dagang doa. Kang doa. Kong, tadi kan Kong saya udah doain. Nah, sekarang gantian Engkong doain saya. Kan begini, Kong. Bulan depan saya mau ngawinin. Engkong diem-diem aja di sini dah, nggak usah ngapa-ngapain. Yang penting Engkong doain, bantuin. Biar jangan hujan. Biar yang kondangan pada dateng. Udah gitu ngasih amplopnya gua rada tebelan dikit ya, Kong. Engkong emang gak usah dateng dah, ntar tamu pada heran. Kong, biar bagaimana juga nih, Kong, kuburan Engkong saya rawatin sampai kapan juga. Ini tanah jangankan dibeli, ada yang ngakuin ribut sama saya. Engkong tenang aja dah, kuburan Engkong saya pengen jadiin keramat. Cemprul, lu gua dengerin lagi minta doa sama engkong gua. Engkong gua udah mati. Yang pantas lu doain engkong gua. Bukannya lu minta doain sama engkong gua. Lu ngomong jangan sembarangan, Pak. Ini kuburan engkong gua. Ini tandanya gua yang nanam nih pohonan nih. Gua inget banget, ini kuburan engkong gua. Lu lihat batunya, Bay. Ini batunya gua yang naro. Batu memang udah 7 lebaran di situ. Larang gue yang nanam dari lebaran ke-6. Yes. Nah, itu lu lihat. Itu mah gue banget sejarahnya. Apaan? Nah, pas gue naruh batu, iya, gue lihat itu ada punan di jalanan. Gue lupa, jatuh di sini tumbuh. Tuh, lu kalau ngomong jangan sembarangan loh. Lah, lu yang jangan sembarangan, main aku-akuin aja. Ini punan, gue koredin dari sono noh, gue ceblokin di sini. Baik. Lu kan tahu ini kuburan engkong gua. Mendingan lu cari aja kuburan yang lain dah. Jangan lu akuin kuburan engkong gua. Masa bukan kuburan engkong gua akuin kuburan engkong gua? Lu yang bener kalau ngomong lu. Ini kuburan engkong gua. Engkong gua. Engkong gua. Jangan sampai kuburan nambah nih di sini nih. Lah, maksud lu gimana? Lu sekalian gua pendem di sini. Habis, jangan ngomong sembarangan, Bay. Maksud lu? Lu kira gua takut sama lu? Buset, lu berani sama gua? Sekarang begini aja, Bay. Kalau gua berani, lu berani, mendingan kita ke rumah RT. Boleh. Ayo. Kalau RT ini ngatain kuburan lu, RT-nya gua pendem di sini. Ayo berangkat. Kuburan engkong gua. Engkong gua. Engkong gua. Ayo. Engkong gua. Engkong gua. Engkong gua. Engkong gua. Orang kata engkong gua. Gini, jangan lambat banget lu. Kuburan engkong gua. Bro, pelan-pelan lah. Tadi gua langsung cepat. Ya tadi, sekarang lu ninggal gua. Nggak bisa, pokoknya kuburan engkong gua ini mah. Engkong gua. Hei, kalau gua kata engkong gua ya. Engkong gua. Engkong gua. Itu Kuburan engkong gua, semprul, kuburan engkong gua. Lepas lu tangan gua. Engkong gua. Woi, engkong gua. Assalamualaikum. Kuburan engkong gua, kuburan engkong gua. Gak bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tete. Teh. Sehat, Teh? Alhamdulillah. Iya. Lu emang habis pada dari mana? Dari kuburan, Teh. Kuburan engkong saya diakuin sama dia, dia kata kuburan engkongnya. Lah itu mah kuburan engkong gua, makanya di situ gua doain di situ. Anu gua bayar orang yang doain. Ya doain mah gua juga udah doain, cuman tandanya itu pohonan gua yang nanam. Ada batu, kan Pak tahu Begini, begini dulu, dengerin gua ngomong ya. Begini. Kuburan engkong lu gua tahu. Iya, tuh kan engkong gua. Engkong gua. Engkong saya tahu kan? Gua tahu. Oh, percaya sih lu. Jadi dulu itu kuburan engkong lu itu emang dikuburin di situ nggak berjauhan. Ya, di situ. Ya. Cuman itu sekarang kan udah digusur, udah dijual. Kuburan engkong dia? Engkong lo, ya kan dua, itu tinggal engkong gua satu. Jadi kuburan engkong lu tuh dua-duanya dulu yang sebelah sono tuh sebelah seberang kali, ya. Iya. Kemarin itu kan dibeli tuh udah dijual sama orang tuh sama Cina semuanya tuh ke sono, batas gitu. Jadi kalau yang itu tuh Iya, yang di bawah pun rengas. Iya, bawah pun rengas. Iya. Yang ada batu kayak segi empat itu. Oh, batunya batu saya. Iya. Itu mah saya nanam tuh. Itu mah kuburan kuda. Hah?